Very zoti kamnandi mabala se-FNB niniphethe kamnandi nandamkela kakubi kuba nandibetha ndifika nje kwidebi laseSoweto zade zambini zalandelelana. Yathathwa kakuhle noPaul Solomons wangena ngaphakathi eboxini yabethwa yabekwa Mnatheni. Lilepo Zuzu wesithathu yakhawuleza iKaizer Chiefs yathi masiyenze le nto icaca ubeya kwayiphi na icala. Wadlala kwicabanga lasekunene uSolomons wahlaba ibhola ngaphakathi. Lilepo indoda esoloko iphethe ityuwa izingela nje iphethe ityuwa ibetha ayifaka ityuwa ithi masiyoseni madoda, masiyoseni ngoku iseshushu. Zatshintsha izinto kumabala se-FNB, zatshintsha izinto the Calabash ngomzuzu wesithathu. uClody nqaku lakhe lokuqala kwidabi laseSoweto, nqaku lakhe lokuqala kwidabi laseSoweto thathwa kabuhlungu labhola nguSolomons. uLilepo wathi ndiyayibona iqale kude ivulekile akanawufika uChain, wayibeka kanye kuloo pali kude yahlokoma yonke i-FNB. Hawu, ahlala ngomsebenzi amakhosi, wahlala ngomsebenzi uMgcobo nalithuba yabekwa Mnatheni la bhola wakhopha. Zuzu amashumi mabini anesine 24th minute ayilungisa le nto iOrlando Pirates. uMakhopa khumbule bebetha iKaizer Chiefs ngo-1-0 yaba nguye ofake lo nqaku wathi ogqiba waphuma ngaphandle kwebala wathi zozela zalala watshelala ngecala. Namhlanje nakwelungisa izinto ibhola iKaizer Chiefs ibisiya ihlasela badlala ngayo uMgcobo la bhola yafika iOrlando Pirates yayithatha. Oyithatha kwabo uMakhopa kanti uzibeke kwindawo enhle wathi Dove ndiyakushiya ngamendo. uDove wakhala kumvumo wathi ubuphi na iphume phakathi kwemilenze nje, wathi ubuphi na wena iba iphume phakathi kwemilenze nje. Zaqala zatshintsha izinto ngoku Evidence Makhoba. Possibilities all through the side, and now it's Hotto in the centre. Can he squeeze it in? He can't, but his teammate can. And the Buccaneers lead. They've come from behind to lead by 2-1. It's a brilliant